Najpierw kroimy pomidorki w talarki. Ty tą pierwszą część zawsze odrzucasz, Tak, prawda? to się nie nadaje za bardzo. Teraz kroimy mozzarellę, też takie talarki. Nie za grubo. Proszę. Dajemy na talerz najpierw sałatę. Jak nie masz takiej, możesz dać alternatywnie normalną, lodową sałatę, masłową sałatę, jaką po prostu masz. I układamy pomidor, Warstwami. mozzarella. Pomidor, mozzarella. Teraz dajemy pieprz, sól. I na koniec, w sumie jeszcze nie na koniec, sorry. Jeszcze będziemy dawać ocet balsamiczny. Umyjemy bazylię. I układamy teraz bazylię. Tak bardziej na mozzarellę. Tak możemy dawać pod pomidorki tą bazylię. Ona nie będzie spadać. No i będzie ładnie wyglądać. I na koniec dajemy balsamico cremę. To jest ten ocet balsamiczny, ale kremowy. Proszę, to pięknie wygląda i naprawdę pyszna przystawka. I na koniec delikatnie oliwą z oliwek polejmy. Jak podoba Ci się przepis, jest dla Ciebie przydatny, pamiętaj, daj lajka, zasubskrybuj kanał, będziesz na bieżąco z naszymi propozycjami następnymi. Jeszcze taka jedna ważna rzecz, ocet balsamiczny, oliwę przed samym podaniem dajemy, tak? Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Bierzemy się za filet z kurczaka. Musimy go dokładnie umyć. Ja już to zrobiłem, jest umyty, osuszony, więc teraz go pokroimy. Filet pokroimy w takie, możesz w kostkę, możesz w paski, ja takie, o, dokładnie w takie paseczki będę kroił. Mięso z kurczaka doprawiamy przyprawą do gyrosa. To jest gotowa przyprawa, także tu nie trzeba nic kombinować. Dokładnie wymieszajmy. Ja odkładam tak przyprawione mięso na 15 minut. Zajmę się teraz krojeniem papryki i cebuli. Ty jak masz czas i chce Ci się, możesz to zostawić na całą noc, będzie lepsze. Teraz kroimy cebulę, najpierw na pół, a później na takie plastry. Cebulę mamy pokrojoną, teraz pokrójmy paprykę. Paprykę kroimy w kostkę. Do tego przepisu będzie potrzebne pół papryki. Czerwonej pół papryki, żółtej pół i zielonej też pół. Zupka będzie piękna, pyszna, aromatyczna i kolorowa z taką ilością papryk. Paprykę mamy pokrojoną, teraz pokrójmy ogórka. Ogórka konserwowego i też kroimy w kostkę. Na patelnię lejemy oliwę z oliwek. Podgrzewamy oliwę, tak żeby była gorąca. Filet przerzucamy na patelnię. I musimy go podsmażyć tak, żeby był złoty kolor.
Nasz kurczak do zupy gyros jest już gotowy. Teraz przekładamy go do garnka. Dajmy świeży olej na patelnię. Albo ja, tak jak ja, oliwę z oliwek. Podgrzejmy go. I na patelnię wrzucamy cebulę. Dajmy szczyptę pieprzu, soli. Cebulę musimy lekko deszczić. Do podsmażonej cebuli dodajemy nasze papryki, żółtą, czerwoną, zieloną i ogórek. I to wszystko chwilę musimy poddusić. Będzie ładnie, kolorowo, aromatycznie I smacznie. i smacznie, tak jest. Ślinka leci już na sam widok. No tak. Podsmażamy w taki sposób jakieś 2-2,5 minuty góra. To ma puścić tylko aromat. Całość podlewamy wrzątkiem. Musimy z tej patelni wszystkie smaki zebrać i przelewamy to do garnka z kurczakiem. Do garnka dokładamy pomidory, ja daję z puszki. Ty możesz dać świeże obrane. Ja tutaj poszedłem na łatwiznę i dałem po prostu pomidory bez skóry z puszki. Dodajemy puszkę kukurydzy. Musimy teraz naszą zupę doprowadzić do wrzenia. I tak pogotujmy ją z 5 minut. Ona naprawdę dużo nie potrzebuje. No w 5 minut pogotujmy i powiem co dalej. Teraz poszatkujmy kapustę pekinkę. Tak musimy ją nie na takie małe, na takie średnie kawałki, paski. Dodajmy teraz do zupy kapustę pekinkę i sos chili słodki, tak jakieś 150 ml. Wszystko wymieszajmy i pogotujmy tak jeszcze jakieś 5 minut. Doprawmy naszą zupę. Ja tu daję taką przyprawę, sam ją robiłem, to jest pepperoni zblendowane z oliwą z oliwek. I tak trochę ona jest bardzo ostra, tak tyle na łyżce starczy tego. Ty możesz dać alternatywnie jakiś pieprz kajęczy, chili, jakąś paprykę ostrą, co chcesz. I dodajmy teraz śmietanę słodką, 30. I nasza zupa gyros jest gotowa. Z dynią już się rozprawiłem, teraz biorę się za cebulę. Cebulę musimy pokroić drobno. Nieważne jaka kostka, to i tak wszystko będzie blendowane na koniec. Ale po prostu jak będzie im drobniejsza, tym szybciej nam się zeszkli. Teraz obok cebuli zaraz pokroimy czosnek. A nie musi być bardzo drobno, bo tak jak wspominałem, będzie blendowane. Chodzi o to, żeby nam się ładnie to szybko zeszkliło. Jeszcze gdzieś był jeden ząbek, 4 ząbki czosnku. Tutaj idzie dobrze. Dajmy trochę tłuszczu. Ja daję oliwę. I naszą
oliwę rzucamy cebulę i czosnek. Pamiętaj, żeby za bardzo nie był rozgrzany tłuszcz, bo jak dasz za bardzo rozgrzejesz, to ta cebula się spali. Dostanie za wysoką temperaturę, a chodzi o to, żeby to ładnie zeszklić, a nie spalić. Dobrze. A ja teraz wezmę się za marchew. I teraz marchew po prostu w talarki pokrójmy, też lekko podsmażyć. 3 marchewki. I tak na tym etapie tutaj możemy już wrzucać marchew. I to wszystko musimy poddusić. Teraz kroimy dynię. Też na mniejsze kawałki, jakąś taką kosteczkę albo coś zbliżonego. Tak jak wspominałem, będziemy to blendować. I teraz wrzucamy, mamy starowaną wagę. Wrzucamy do miski i postaramy się zważyć, ile tej dyni tutaj dajemy do tej zupy, żeby przepis był zgodny z tym, co robimy. Już mamy prawie około kilograma. Potrzebujemy 1,5 kg, więc jeszcze trochę. Trochę dużo nam się ukroiło, ale z tego coś zrobimy. No ciężko po prostu. Tak zachorujemy to i coś jeszcze zrobimy. Przy okazji, drodzy widzowie, skorzystacie z innego przepisu. Może jakiś gulasz z dyni. Może pióre z dyni. Zobaczymy. Ale na pewno w najbliższej przyszłości będziemy robić dynię marynowaną. Na słodko-kwaśną. Ile mamy? Uwielbiam. Kilo 30. Kilo 30. To jeszcze ten kawałek i już starczy. Tak na czubku łyżeczki pieprz czarny i łyżeczka soli. Wędrują do garka. Teraz to wymieszajmy. Poczekajmy, aż marchew puści trochę soku, troszkę ją podsmażmy i będziemy dokładać dynię. Pod przykryciem oczywiście, jeszcze ją podduśmy. I teraz w tym momencie marchew dusiliśmy z cebulą, z czosnkiem razem jakieś 5 minut i teraz ląduje dynia. Będziemy ją też dusić? Chwilę będziemy ją dusić, też jakieś 5 minut. Mieszając delikatnie. I oczywiście pod przykryciem, jak duszenie to pod przykryciem. Teraz do naszej zupy możesz dać bulion warzywny jak masz, możesz dać bulion jakiś wołowy albo drobiowy. Ja daję wodę, bo tak lubię. Do zupy daję 3 liście laurowe. Pamiętaj, ile dajesz, później będziemy blendować i musimy te liście wyłowić z tej zupy. Także ja daję 3 i później muszę je wyciągnąć. I daję ziele angielskie, ale ziele angielskie sproszkowane. Tak na czubku łyżeczki trochę. I daję jeszcze łyżeczkę soli. Pół łyżeczki pieprzu czarnego. I na razie to wszystko. Teraz musimy to dusić do miękkości warzyw. Rozwarstwia, także już trzeba ją doprawić i odstawić do wystudzenia, ale najpierw ją, jak mówiłem, doprawmy. Tutaj mam gałkę muszkatałową na czubku łyżeczki, cynamon. Ja uwielbiam cynamon do tej zupy. Tak, też na pół łyżeczki. Curry. Curry 1 łyżeczkę. I jeszcze dajmy pół łyżeczki soli. I teraz wymieszajmy i sprawdźmy. Smak jest, kochani, idealny, ona się jeszcze przegryzie. Teraz możemy już ją śmiało odstawić do wystudzenia. I teraz do zupy jeszcze dajmy 200 ml śmietany. Śmietanka 30. I tak przygotowaną zupę zostawmy do wystudzenia i będziemy ją, jak się przestygnie, blendować. To zrobić na 2-3 razy pewnie, bo mam taki mikser. A jak masz blender taki co od góry, to normalnie na raz. Ja muszę, jeszcze
Gdybym zapomniał, muszę najpierw wyłowić 3 liście laurowe. 2 już są. A, jedno jest tam. Moja zupa krem z dyni jest już gotowa. I teraz zobaczcie, tu mam z samymi pestkami i tylko troszeczkę bazylii. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że ściągniemy najpierw błonę. Nie wszyscy to robią. Nie wszyscy to robią, kochani, ale lepiej jest to zrobić, ściągnąć ją. Jak będzie za śliska, to możesz po prostu użyć jakiegoś ręcznika papierowego albo no jakoś tak spróbować przez ścierkę jakąś. O, tu proszę, udało się w całości to ściągnąć. Dlaczego to robię? Dlatego, że żeberka lepiej przechodzą przyprawami w całości, a tak ta błona po prostu hamuje i z jednej strony są mniej smaczne. A poza tym no ta guma taka jest i to nie jest dobre. Nie lubię po prostu. Nie wiem jak wy, ale ja lubię takie mniejsze kawałki tych żeberek. I tu mamy żeberko, więc tutaj odkroimy. Tu jest żeberko, więc tutaj odkroimy. Te żeberka ładnie się upieką, będą smaczniejsze jak będą mniejsze. A poza tym żeberka można jeść rękoma. Tak, żeberka mamy wyporcjowane, proszę bardzo. Ja tutaj mam taki porcję dla 4 osób. I dajemy pieprz i sól. Tylko pieprz i sól na początek. Wymieszajmy to wszystko. I odstawmy. I zajmijmy się marynatą. Do marynaty będziemy potrzebować paprykę słodką, rzymski kminek, czosnek. Ja tu mam ten taki zmiksowany czosnek z oliwą. Jak nie masz takiego, po prostu jakieś 5 ząbków czosnku na taką ilość żeberek. Trzeba je rozdrobnić, nie? I tu mam jakieś 100 ml keczupu, goździki i ziele angielskie. No i miód. I teraz do rozpuszczenia miodu i w ogóle będziemy potrzebować też trochę wody. Powiedzmy, że jakieś 100 ml wody. Ja używam ciepłej po to, żeby miód dobrze rozpuścić. Raz. 2. 3 takie łyżeczki miodu. I ten wrzątek nam pomoże po prostu, żeby to dobrze rozpuścić. I teraz wrzucamy tutaj ketchup. Ketchup jest bardzo gęsty, czyli ta woda nam go też rozcieńczy. Dajmy do tej marynaty jakieś, no trochę za dużo, z 6-7 ziela angielskiego. Tak, pół łyżeczki tego kminku rzymskiego. 2 łyżki papryki słodkiej. I tego czosnku 2 łyżki. 2. Proszę bardzo, dajmy 2,5. I to dokładnie wszystko wymieszajmy. Marynatę mamy gotową. Teraz damy troszeczkę na dno oliwy. Ja to będę robić w takim naczyniu żaroodpornym. Żeberka przełożymy tutaj. Oliwa jest po to po prostu, żeby się nie przypaliły od razu te żeberka. Dużo ich jest. No jest dużo, no dla 4 osób ja po prostu lubię takie żeberko. Ono później się skurczy, Tak, nie? to się Bo wszystko wytopi, skurczy. Teraz tak się wydaje, że to jest dużo. I zalewamy tą zalewą. Te żeberka będziemy robić na 2 razy, w tym sensie, że najpierw będą się 1,5 godziny dusić w temperaturze 170 stopni. Pod przykryciem? Pod przykryciem, a później pokrywkę zdejmiemy, damy temperaturę wyższą i jeszcze pół godziny będziemy je tak glazurować. O, można tak powiedzieć. Tak zapiekać. Tak, tak. To trzeba wymieszać teraz, czy tak? Nie. Tu jest wszystko ok. Przykrywamy i na 1,5 godziny do piekarnika. Powtarzam jeszcze raz, 170 stopni, 1,5 godziny. Po 1,5 godziny odkrywamy, zwiększamy temperaturę.
Ale to ja powiem za 1,5 godziny co dalej. Widzimy się za 1,5 godziny. Jak Ci się podoba? Daj lajka. Przykrywamy i na 1,5 godziny do piekarnika. Powtarzam jeszcze raz, 170 stopni, 1,5 godziny. Po 1,5 godziny odkrywamy, zwiększamy temperaturę. Ale to ja powiem za 1,5 godziny co dalej. Widzimy się za 1,5 godziny. Jak Ci się podoba? Daj lajka. Zgodzicie się ze mną, że wyglądają świetnie. Ładnie są opieczone, soczyste. Przesmażamy boczek, wrzucamy go na suchą rozgrzaną patelnię, bez żadnego tłuszczu. I musimy go wytopić. Żeby nie marnować czasu, boczek się nam smaży, kroimy cebulę. Następnie kroimy pieczarki. Na patelnię wrzucamy cebulę. Na patelni lądują pieczarki. I wszystko razem podsmażamy. Teraz bierzemy się za paprykę i kroimy ją w kostkę. Teraz całość przekładamy do garnka. Podlewamy wodą. Liść laurowy, ziele angielskie wrzucamy do garnka. I całość gotujemy. Łyżeczkę soli, pieprzu. Do garnka wrzucamy paprykę. Ogórki w zalewie słodko-kwaśnej kroimy w kostkę i dokładamy też do garnka, do naszego sosu. I ogórki lądują w garnku. Dodajemy też zalewę tą octową, tak jakieś 50 ml od ogórków tą zalewę słodko-kwaśną. I to, co niektóre osoby zaskoczyć może, że zalewę dajemy, tak? Tak. Ale ona podkreśla smak, po prostu będzie naprawdę świetny ten sos. Doprawiamy to też słodką papryką. Tak, 2 łyżeczki. Całość gotujemy jakieś 15 minut. Sos mamy prawie gotowy, a my bierzemy się teraz za klopsiki. Do naszych klopsów będę potrzebował bułkę. Ja tą bułkę namoczyłem wcześniej. Normalnie w wodzie namoczyłem, odcisnąłem. I będziemy potrzebować przesmażoną cebulkę. I teraz przesmażymy cebulę do klopsików. Ja mam 800 g mięsa mielonego. To tak 1,5 cebuli średniej będzie akurat. Cebulę wrzucamy na gorący tłuszcz i musimy ją po prostu zeszklić. Do mielonego dokładamy odciśniętą bułkę. Wbijamy 2 jajka. Dajmy łyżeczkę pieprzu z solą. No i musimy dołożyć cebulkę, ale ja ją najpierw przestudzę. Także widzimy się za chwilę. Do naszego sosu dokładamy 2 łyżki, takie duże, solidne łyżki koncentratu pomidorowego. I ja myślę, że powinien ten koncentrat nam również zagęścić ten sos, ale to zobaczymy. Czy trzeba będzie jeszcze zawiesinę zrobić, czy nie. Sos jest gotowy. Jak lubisz bardziej gęsty, możesz dać zawiesinę mączną. Dla mnie po prostu jest ok.
Jest naprawdę wyśmienity. Ten sos ma wszystkie sosy pod sobą. Na smak też jest bardzo dobry. Także już ani pieprzu ja nie daję, ani soli. Ty możesz według siebie, jak lubisz bardziej ostre, możesz dać jeszcze pieprzu więcej, czy papryki jakiejś ostrej. Dla mnie ten sos jest ok. Kula jest wystudzona. Dokładamy ją do mięsa i musimy teraz wszystko dokładnie wymieszać. I wszystko teraz mieszamy. Musimy wyrobić musimy wyrobić dokładnie cały farsz na klopsiki. Farsz, w sumie nie farsz, tylko mięso po prostu. Ale trzeba naprawdę dokładnie. Ja myślę, że tego łyżką nie zrobisz, także proponuję to ręką. Do mięsa jeszcze troszeczkę trzeba soli dołożyć. Też pamiętaj, że musisz według własnego uznania doprawić mięso. Będziemy formować kotlety. Ręce proponuję troszeczkę zmoczyć wodą, tak żeby ciasto odchodziło. I mniej więcej tak to będzie wyglądało. Nasze klopsiki smażymy na średnim ogniu. I musimy je obsmażyć dookoła. Ja użyłem tu po prostu zwykłego tłuszczu. Nasze klopsiki obsmażamy około 10 minut dookoła, ale róbmy to pod przykryciem. Nasze klopsiki są gotowe. Teraz dołóżmy sosu. Filet łososia i go zgrillujemy. Zgrillujemy go i zrobimy z sosem porowym. Od czego zaczynamy? No ja zacząłem od tego, że umyłem, ładnie tutaj łuski wszystkie usunąłem, czyli jest oczyszczony, jest osuszony łosoś. Teraz go przyprawimy najpierw. Ja łososia do grillowania daję tylko sól. I to tak musimy zrobić najlepiej. Proponuję to rękoma, a nie jakąś łyżką dziwnie, żeby nie przesadzić z tą solą. Ja daję tylko pieprz cytrynowy. To jest taki specjalny pieprz i on jest idealny właśnie do ryby. I ten pieprz cytrynowy i sól i to naprawdę wystarczy do łososia. No dlatego, że ja będę go robił w sosie porowym. To ten sos też jeszcze da smak. Ale nawet jak tylko zgrillować, to też jest dobra wskazówka. Tak, jest tylko idealny naprawdę pieprz cytrynowy i sól to jest idealna przyprawa. Według mnie i w mojej kuchni, podkreślam, w mojej kuchni, bo są różne przepisy, jest idealna do łososia, do grillowania. Tak jak nazywa się ten kanał Domowa Kuchnia. Nasza Domowa Kuchnia. Tak. I teraz go porcjujemy. My robimy to na w miarę małe kawałki, dlatego Tak. że różne osoby będą to... Mamy uroczystość w domu, więc będą różne rzeczy, nie tylko łosoś. I to trzeba po prostu wszystkiego wtedy posmakować. Jak robisz to sobie tylko na obiad i wiesz, jakie porcje lubisz, to takie sobie pokrój. Ale na imprezy sugerujemy małe porcje, dlatego że ludzie, którym by nie smakowała taka ryba, nie zmarnują ci dużej porcji. Tak, nie zmarnują jedzenia, to prawda. Jak nie smakuje, to zostawią ci kawałek, a nie dużą porcję. Patelnia grillowa jest już nagrzana. Będziemy grillować właśnie na takiej patelni. I kładziemy łososia. Tak 3 minuty z każdej ze stron. Łosoś jest bardzo delikatną rybą, więc nie potrzebuje naprawdę długo być grillowany. Ważne jest, żeby patelnia była mocno rozgrzana. On wtedy złapie, wtedy odejdzie ładnie, nie będzie się przyklejał.
Łosoś jest z jednej strony już zrobiony. Zobaczcie, teraz dajemy na drugą stronę. Tak około 4 minut była jedna strona, nie? Nie, zobaczymy, może skóra odejdzie, może nie odejdzie. Ale To się przyklei. ała. Tak, łosoś jest już zgrillowany. Sos porowy dlaczego? Dlatego, że pasuje prawie do każdej potrawy. Ja potrzebuję go do ryby, ale jest świetny również do kurczaka. Jest bardzo taki aromatyczny, intensywny, ma smak, zapach, więc pasuje też do schabu, do ryby, do kurczaka. Zapraszam. Pokroimy por. Po tym jak pokroimy por, trzeba go dobrze umyć, dlatego że w tej części jest dużo piachu i wtedy to może trzeszczeć w zębach, a to nic przyjemnego. I pomyli się, że to pieprz. Tak. Ja daję olej z oliwek na patelnię. Możesz dać jakikolwiek olej roślinny po prostu. Najlepiej rzepakowy. Na oliwę z oliwek dajemy wtedy por i musimy go podsmażyć. Musimy go podsmażyć, Ale nie spalić. nie spalić. On może tylko trochę zeszklić, tak żeby puścił aromat. Dajemy pieprz z solą, 1 łyżeczkę. Teraz dokładamy masło, bo por już jest zeszklony ładnie. Ile tego masła? Ja tak na oko nie wiem. Taki plasterek o. I na to wszystko dokładamy teraz, już jak masło się rozpuści, dokładamy śmietanę. 400 ml. I to wszystko musimy teraz gotować, aż woda się odparuje. Spróbujmy, czy sos jest dobry. No według mnie troszkę pieprzu, soli jeszcze. Taką łyżeczkę jeszcze dajmy. Wymieszajmy dobrze. I teraz zostało nam tylko zagęścić ten sos. Ja daję po prostu gęsty taki jogurt naturalny. Tutaj dajmy 2 łyżki, 3 może o. I on nam zagęści wystarczająco. Pokroimy na takie plasterki. Takie po prostu talarki. Nastawiamy patelnię teraz i podgrzejemy tutaj marchewkę. Dajmy oliwę z oliwek. Niedużo, tak trochę. Te warzywa puszczą wodę, także i tak będą się dusiły. I wrzucamy marchewkę. Teraz kroimy cebulkę. Bierzemy się za cebulkę i kroimy ją w kulka. Teraz bierzemy się za pieczarki. Pieczarki na takie większe kawałki kroimy. Takie, żeby to, jak ja to mówię, żeby to na ząb było. Marchewka jest już dobrze posmażona. Zobacz, tak ładnie już tu się zarumieniła. Teraz dajemy cebulkę. Zawsze musimy smażyć tak, że najpierw twarde warzywa dajemy, a później dopiero miękkie, takie jak pieczarki, jak cebulka i tak dalej. Ale te twarde zawsze na początku. Warzywka wchłonęły już tłuszcz cały, dolejemy więc trochę. Zawsze trzeba sprawdzać, żeby nie była bardzo sucha patelnia, bo to się wtedy zgrilluje, a nie usmaży. Damy troszkę pieprzu z solą. Tak płaską, małą łyżeczkę. I dorzucimy pieczarki. I to wszystko dalej będziemy przesmażać. Jest dużo, ale one teraz się wszystkie skurczą. Teraz bierzemy się za paprykę. Paprykę, nie takie długie zapałki, tylko takie jak mamy paprykę, gdzieś nie wiem, pół centymetra, takie o. Takie, żeby to pasowało nam na łyżkę czy na widelec. Dajmy jeszcze pół łyżeczki soli z pieprzem. Dajmy 1 łyżeczkę zblendowanego czosnku. Jak nie masz takiego, to 2 ząbki czosnku drobno rozpokrój i po prostu dodaj. Dajmy teraz paprykę pokrojoną. Podlejmy to jakąś około 100 ml wody. Dokładnie tak. Zamieszajmy to wszystko i teraz przykryjmy i 10 minut po prostu podduśmy na takim wolnym ogniu.
My w międzyczasie, jak tam się dusi, nie marnujmy czasu, tylko zetrzyjmy parmezan. Jak masz starty już, no to nie musisz. Ja mam taki po prostu w całości. I zetrzemy parmezan, to nam podkręci troszeczkę smak, będzie bardziej aromatyczne. No i zagęści sos gulaszu. O, tak, tyle, jeszcze trochę. Tak, tyle wystarczy. Gulasz nam się mocno gotuje, także zdejmijmy pokrywkę tak, żeby pozwolić odparować wody. I wtedy, jak już woda będzie odparowana, dodamy śmietanę i wykończymy i będziemy mieli obiadek gotowy. Proszę, woda prawie odparowała, widać. Teraz dajemy śmietanę. Ja używam bez laktozy. Ty jaką chcesz. Dolewamy śmietanę kremówkę. I teraz zobacz, jaki piękny, kolorowy gulasz. Sprawdźmy. No w smaku wyśmienity, naprawdę lepszy niż mięso. Troszkę pieprzu z solą. Teraz wyłączmy już palnik. Zamieszajmy to wszystko. Dodamy parmezan. Robimy dzisiaj wyjątkową przekąskę. Będą potrzebne 3 składniki. Arbuz, mięta i feta. Najlepiej feta z ziołami. Arbuza kroimy na pół. Wydrążamy gałką do lodów kulę. I przekładamy do miski. Dokładamy teraz fetę. Kruszymy ją. Bierzemy miętę, same liście. Miętę kroimy na drobno i dokładamy do naszej sałatki. Wszystko mieszamy. Danie mamy gotowe. Pamiętaj, żeby przed podaniem włożyć do lodówki. Potrzebujemy tradycyjne śledzie Matias. Matias. Tak. Mamy 350 gram śledzia. Ja go wcześniej namoczyłem w wodzie, ładnie wymyłem. Teraz musimy go osuszyć. Z jednej, z drugiej strony. Teraz z drugiej strony ładnie osuszamy. Dobrze. I teraz tak. Ja będę robił z takiego filecika 3 takie porcje będę kroił. Ty możesz na pół tylko. Albo w całości, jak wolisz. Ja lubię takie mniejsze kawałki, więc będę kroił tak. Teraz śledzika ja lubię skropić. Możesz dać ocet jabłkowy, ocet balsamiczny, albo po prostu zwykły, tak troszeczkę, naprawdę niedużo. I wymieszaj, żeby ten ocet przeszedł do każdego śledzika. Świeżo mielony pieprz. Teraz kroimy ogórek konserwowy. I kroimy w małą kosteczkę. I dodajemy ogóreczka, drobnie pokrojonego, konserwowego. Teraz kroimy cebulkę, też w drobną kosteczkę. I teraz do tego wszystkiego dajemy oliwę z oliwek, albo możesz dać olej roślinny. Tak, śledziki muszą być przykryte oliwą. Tak, śledzika w oliwie mamy gotowego. Jeśli to, co robimy na tym kanale, jest dla Ciebie wartościowe, uważasz, że jest przydatne dla Ciebie w życiu, daj lajka. Dlaczego? Bo to jest połączenie kurczaka z ananasem, co bardzo, bardzo pasuje w moim mniemaniu.
Kochani, to jest bardzo smaczne, bardzo proste. Zobaczcie, co potrzebujemy. Potrzebujemy ryż, ja już mam ugotowany ładnie ryż. To jest pół szklanki takiej, po ugotowaniu to jest pół kilo. Potrzebujemy filet z kurczaka, pieprz, sól, przyprawę curry, ananasa i majonez. I to jest wszystko, co potrzebujemy. Dobra. I jeszcze zapomniałbym o kukurydzy. Dobrze, że mam tutaj operatora swojej kamery, żonę i przypomniała. Dobrze, teraz bierzmy się do roboty. Przyprawmy kurczaka, już mam go umytego, osuszonego. Patelnia grillowa jest podłączona, czyli się nagrzewa. Przyprawmy to. Dajmy curry. Ładnie to później wetrzemy. Pieprz, sól. Mieszanka pieprzu z solą. Ja daję zawsze 3 porcje soli, 1 porcja pieprzu. I to wszystko zaraz ładnie wetrzemy. Nie za dużo tej soli. Z pieprzem po prostu, żeby to tylko okruszyć. O. Dobrze. Tak przygotowane, sprawdźmy teraz, czy jest już gotowa patelnia grillowa. Jest gotowa, czyli rzucamy na grilla. Nie skwierczy. Jakieś 2 minuty z jednej strony, 2-3 minuty z drugiej strony i na pewno będzie gotowe. To jest patelnia grillowa, może źle powiedzieliśmy tutaj. Nie grill, tylko patelnia Tak, grillowa. patelnia grillowa. Jak tak, nie masz dokładnie. takiej patelni z tymi rowkami, to można Wykarbowanej. zwykłą patelnię użyć, tylko bez tłuszczu. Bez Jak tłuszczu. najmniej. Kurczak się grilluje, a my bierzemy się dalej do pracy. 2 krążki, może 3 krążki. Tak, no takie pół kilo, 2-3 krążki po prostu ananasa. Możesz użyć świeżego ananasa jak chcesz. Ja jednak wolę, żeby był troszeczkę słodszy i daję takiego z puszki. Syrop odsączam i daję tak, o, tak pokrojony. Można też ananasa kupić już w kawałkach, to też może być. Też można, tylko trzeba odsączyć trochę z tego soku. I wrzucamy do ryżu. Dodajemy kukurydzę. Kurczaczek mamy już zgrillowany, wystudzony. Teraz kroimy w kosteczkę. Takie, żeby były drobne kawałki tego kurczaka. I dokładamy tutaj do całości. do naszej Teraz sałaty. zostało nam tylko doprawić do smaku. Dajemy curry. Tak po prostu musimy każdy już tu po trochu, najlepiej 2-3 razy dosypać, jak za pierwszym razem przesadzić z tą przyprawą. Pieprz, sól. Teraz musimy to wszystko dokładnie wymieszać, wysmakować i na koniec dodajemy majonez. Doprawione do smaku jest. Teraz dokładamy majonez. Też według uznania możesz dać własnej roboty, możesz dać swój ulubiony majonez, możesz dać fit majonez. Sałatka jest jak najbardziej fit, dlatego że kurczak jest bez tłuszczu, grillowany. Jedyne tłuste to jest cukier w ananasie. I majonez. No i majonez, chyba że jest majonez fit. Bagietkę serową. Kroję po skosie. Zetrę trochę parmezanu. Do parmezanu dodam trochę startej mozzarelli. Ten ser razem wymieszam. Bagietkę skropię oliwą. Delikatnie, teraz położymy ser. Posypmy trochę ziołami prowensalskimi. I ja to zapiekę gorącym powietrzem w takiej maszynie. Jak tego nie masz, po prostu można w piekarniku, ale tu będzie dla mnie szybciej, nie trzeba nagrzewać całej kuchni. Po prostu. I wsadzam to na 200 stopni tutaj do maszyny, na gorące powietrze ustawiam. I jakieś 6 minut będę zapiekał. Bagietka serowa. Możesz w takiej wersji jeść. Przyprawiamy rozmarynem, solą, pieprzem, polewamy oliwą i wkładamy do piekarnika, tak wymieszane dokładnie, wyrzucamy na blaszkę i wkładamy do piekarnika na 180 stopni na jakieś 40 minut.
podzielę się z Wami przepisem na jabłecznik, który zawsze wychodzi. Różne ciasta robiłem, różnie wychodziły, ale to ciasto, no bo przyznaję się, nie jestem najmocniejszy w ciastach, ale to ciasto po prostu zawsze wychodzi. Zostańcie z nami po przepis do końca. Ciasto jak zawsze potrzebuje trochę czasu. Żeby to sprawnie poszło, zacznijmy po kolei. Zacznijmy od jabłek, bo jak jabłecznik to jabłka. Możesz kupić takie w słoiku już gotowe, prażone, ale ja wolę zrobić sobie jabłka samemu, dlatego że jest dużo lepsze, dużo smaczniejsze. Musimy je obrać i przesmażyć. Kroimy. Gniazdo z pestkami zostawiamy w spokoju. Tak. Takie drobne kawałeczki muszą być, żeby się to dobrze przesmażyło. Kochani, tak przygotowane jabłka dajemy na suchą patelnię. Bez tłuszczu, bez niczego. Musimy je ładnie upróżyć. One i tak zaraz się skurczą. Także i posypujemy cukrem. W zależności jak to mocno słodkie chce, to jedni lubią jabłecznik kwaskowy, inni taki bardziej słodki, to taka ilość cukru. A w ogóle przepis, konkretny składniki, ilości będą podane w opisie filmu. Zobaczcie kochani, minęło 10 minut. Te jabłka się już objętość zmniejszyła, i one, ale pod przykryciem próżymy, tak? I one Szybciej ładnie, po prostu. tak, szybciej, lepiej puszczają wodę, ładnie ta woda się odparowuje, jabłka się próżą. Także jeszcze myślę jakieś 10 minut na pewno to potrwa. I do wystudzenia wtedy jabłka. Tak, i wtedy musimy wystudzić. Jeszcze jedna taka wskazówka, jeżeli jest za dużo wody, to odkryj bez żeby odparowała, pokrywki, żeby ta woda odparowała. Jabłka są już gotowe, teraz możemy dać do wystudzenia. Na słodkość są też ok. Po prostu słodkość musi każdy dopasować do siebie. Słodkość zależy od ilości cukru i od jabłek. Jabłka nam się studzą, kochani, a my weźmy się za ciasto. W pierwszej kolejności włączamy piekarnik. Ilości, jakie są, będą na taką dużą blaszkę, będą podane w opisie. Ale ja tak przy przybliżeniu powiem, to jest pół szklanki cukru, 2,5 takiej szklanki mąki, 1 kostka masła, 6 żółtek do ciasta, białka będziemy ubijać w pianę. Teraz jak piekarnik się grzeje, trochę rozpuszczę sobie masło, włożę do piekarnika po prostu. Na chwilę, na jakieś 2-3 minuty, żeby się lekko rozpuściło to masło. Wsypujemy. Jak nie masz takiego robota, to po prostu możesz ugnieść to ciasto w rękach. To nic nie przeszkadza. Ja z wygody po prostu skorzystam z tego, że mam takiego robota. To jest 1 szklanka. Teraz dajemy cukier i proszek Waniliowy. do pieczenia. Cukier waniliowy, tak. I proszek do pieczenia. I musimy teraz oddzielić żółtka od jajek. Od białek. I papa żółtka. I następne. Chwila, jakieś 2-3 minuty i to masło jest już ok. Także wrzucamy. Muszę uważać, bo gorące z piekarnika jest to naczynie. I teraz podłączamy. I miksujemy do wyrobienia ciasta. Tak. Później pokażemy jeszcze, jak to ciasto będzie wyglądało. Według mnie ciasto już jest ok. Ładnie odchodzi, jest ładnie wyrobione, ma taką już elastyczną konsystencję. Wszystkie składniki się połączyły, Tak. to najważniejsze. I możemy wykładać na blaszkę. Ciasto teraz wykładamy na blaszkę. Musimy rozprowadzić po całości. Cienką warstwą. Cienką warstwę, tak. Ciasto jest ładnie rozłożone już tutaj, zobaczcie. Zostawiliśmy trochę na kruszonkę, na górę, żeby dać. A teraz jeszcze trzeba podziurkować tak, żeby to ciasto nam się nie falowało. Tak, widelcem po prostu trochę.
Teraz dosypujemy tutaj mąki trochę do tej reszty ciasta, tak żeby była kruszonka fajna. I ja skorzystam znowu z blendera, z miksera. I teraz robimy kruszonkę. Kruszonkę mamy gotową, będziemy ją później potrzebować, a za teraz weźmiemy się za ubijanie piany. Teraz robimy pianę, tak? Wlewamy białko. I ubijamy, dajemy szczyptę soli. I teraz powoli, po trochu dodajemy cukier. Najpierw niech będzie trochę piany, niech się trochę to białko już ubije. O, i teraz dodajemy jeszcze cukier. Cały czas po trochu. Jest ważne, żeby nie od razu całość. Tak, piana jest już ubita. O, nie chcę nawet zlecieć z tego. Ładnie. I teraz wykładamy jabłka na ciasto. Rozkładamy równomiernie po całej blaszce. Tak, tak. Duża blaszka. My robimy dużą blaszkę, dlatego że jak ciasto nam się ostudzi, my często zamrażamy sobie małe kawałki. Jak zostanie. Jak zostanie, Tak dobra, ten jabłecznik jest tak dobry, że no ja przez to za dużo kawy piję. Dzisiaj jeszcze mamy gości, więc ciasto idealne do kawki. Teraz dajemy cynamon na te jabłka. My lubimy mieć więcej jabłek jak ciasta. Że robimy cienkie ciasto, a tych jabłek musi być dużo. Zobaczcie, jak ładnie się ubiła. Nie chcę w ogóle zlecieć ta piana. To jest dopiero ubita Brawo, piana. mistrz kuchni. I teraz rozkładamy pianę. Patrzcie, nie chcę wylecieć w ogóle. Idealnie ubita Idealnie. piana. Pianę to my potrafimy ubijać. Ty potrafisz. My Polacy. Tak, ten jabłecznik to jest po prostu Mistrzostwo słuchajcie, świata. To jest prawda, że każdy ten jabłecznik zrobi. Nawet ktoś, kto Nie wiem, zna jak się trzeba się mało mocno na... postarać, żeby on nie wyszedł. Wiem, przypalić. Piana rozłożona. Teraz dajemy kruszonkę na górę. I 180 stopni, 40 minut w piekarniku i sprawdzamy. Jak jest słabo zarumieniony, to jeszcze z 5 minut, ale nie dłużej. To ciasto nie wymaga długiego czasu. Oszczędność prądu, kurczę, normalnie. Same plusy. Same plusy. I wkładamy, jeszcze raz powtarzam. 40 minut, 180 stopni, góra dół pieczenie. Po 40 minutach sprawdzamy, czy jest ok. A później tylko kawka i ciacho. Nasz jabłecznik jest gotowy. Jeszcze możemy go cukrem, pudrem posypać na górę. Kochani, mi już tak ślinka leci, to ciasto po prostu ma wszystkie ciasta pod sobą.